Thinang khanarok joto siwo International World Indigenous Day. Jung tiprasarwngni kok thaino tino kok salai tini. Hakenarok joto siwo chini tiprasarok o Tripura hao hazar bisini simino tongui phaijak. Bubagra songni amalni simino tongui phaijak. Bubagra song agini simino chini tiprasarokno kaham ke tuidului tubui phaio. Tai chini tiprasarok bo ajorani simino tong thokchathok khlaiye. Nijini culture no tebo phuare wei tongui phailemani. Haipana chini no kisa sayang thangka tamo hmale. Jepuro chini bubagra maharaja Bikram thimani yagulo chung jisino independent hak torong donghakai Pakistani Muslim rok bai jaga sekjang age 1947 bubagra thimani yagulo tai bisigni ni pore 1949 apro Bharat bai March ngi pakhe Tripura amani yagulo kwbangma Bangladesh ni Hindu Bangali rok yang Tripura phasing phainani chengkha bongni thani botai kuno lama kre yang phainani sara hage kwbangma amani yagulo politics boot bank ni tibo tubujaka hage chini tiprasaro kwbangma no burung minority ngani chengkha 50% tongmani 60% angka te bad biking kai 1971 ni Bangladeshi mukti juddho andolono burung phaiye majority thangka borok hake tabuk tamo ke baksa borok je saimia rok ang kwbangma o Bangladesh ni tuye video khajak tong norok nai mano channel o thamung Bangladesh tabuk ekdom poristiti hamya baksa buksu huni mano tamani bage am Bangladesh ni video mamang khlai tongka ne omo kaisa je sakapel mutu narak di Bangladesh je sapanang hakaya hamya bulayo tonglayo je sapanang class like kai crisis kai chini Tripura wo amoni tuye hamya problem asayu nor jotono saimano Bangladesh tabo crisis ingja puila hanga kai Bangladesh ni student o ajaga wo bongni manthaino sanai protest khalemani seka sinani government o je Bangladesh 1971 o mukti judo pro joba khanya rokte bongni family ni bage Bangladesh o government job ni bage 30% reservation khlaijak bongni bage e amono cancel khanya ni bage ajaga ni student o joba khalemani protest khalemani hake amono cancel khlai ka haipana amoni yagulo Bangladesh ni student okte kwbangma borong miliwe anti government protest khalekya kwbangma Bangladesh ni naimthang bedek rok bai student o kokjakha tai langma chokha bongni ajorao kaisani demand Sheikh Hasina PM ni resign dinani hake ajorao government bai student rok simisi ingi tongo hake usigango jepro Sheikh Hasina 5 August PM ni resign dirwo afro ni simino Bangladesh crisis ngani chengkha hake Bangladesh crisis ngpro ni simino chini yang border bo tebo secure khanyani bagai army BSF rongno ma bangrikha north east the West Bengal je Bangladesh border tongmani ariwo hake kwbangma jagao Hindu rongni mundir ro subaijaka hake kumilawo chini bubagra Birchandra Manikya bini mumbai kaisa library slamjak tongo 135 bisini kesam botong pro slamane aro te jagao kwbangma nasile mungphunugai alai ni kesam bijap tongmani kesam laibuma tongmani joto nosto khlaire rikha hake amano sanan thangga to belekhe dukhu nangjane kongno tai haipana tam khaine hino nijini bumung bai tongmani o house kuno khaimi hanga ka ara tam khaimanai hake kwbangma Bangladesh ni thurugro ajagani Hindu rongno mondir sabai rika bongni kamiwo thangai jalarani chengkha jusino sohor tonghakai bongni nok tolawo geto thangai sikri sokro khanyani chengkha hake ajagani Hindu rok jalanangjagai yang barato phanyani chesta khlaikya norok nugui mankhana o mangpiliwo omong khaeng jalpaiguri West Bengal side phasing klayo hake norok o jagao nugui mano chini Bharat side phasingo BSF rok busaja borok chaitogui tongo busuk sujogui tesa kipiliwi honani hake chengkok tomani bisingtui amo saimangka yang Bangladesh ni army rok thangai borok tesa bujugui tuwi hake koyekta clip nungmane ajagao je Hindu rongno aje satuknani jalari tongnai rongno naimthang bedek rok romui phunongmani hake omo joto saimano norok saimano chini tiprasarok ajagao songkha hake percentage kwbangma tongmani agiwo dini ayangna ni Hindu thu Muslim thu phaiye chung minority ngi thangka borok majority ngi thangka hake norok bakso buksu Bangladesh ni YouTuber rongno nugo angomoni tui video bo khaikya borok YouTube video traveling video blog khlai phunugo je Bangladesh ni bahai visa kari passport karinyo borok bahai Bangladesh ni India o phaiman border par khlaiya ajagao security sikrai hake sing Bangladesh crisis mani yagulo kwbangma naimthang bedek rongno Bangladesh ni border kinaro rewi secure khlaini ni bagai rewi riphaibenani nogo yang north east the West Bengal phasing hake kwbangma bolong phana tongmanu ajagao BSF thangmai apanang mano army chini naimthang bedek thangmai ang panang mano ayang tifan haiman blah baksa buksu borok sana thangake hake ajagao Hindu panang mano Muslim panang mano kurur borok tongaro to asa poristiti hamya jagao sob tongnen musungnai je lama mano ayang tino theke thangni phaine bile oro tongui bo theitai lama kuno khajigya banchi thanga khaba ajagao olo banchi yen ni wanchagui phayan le baksa buksu o jagao na wansa tiprasano joliwi kok samaya o borok rok Hindu thu Muslim thu ayang nani phageke borok o jagani nagorik thangake borok kwbangma facility mani thangnai
Chini manthai chungma bagnai amona ang kwbangma social media rogo wansa rokno nungmani bo Tripura ni phanangtu West Bengal phanangtu borok bo chajakya ayangnani borok yango phaimani bo Hindu pano ngi tongtu tuma hanmale borok bo bongni facility ma bagnai hake borok si bongni Thinang ni hamya nugui chajakya ngi tong ga chini Tiprasa ni bage wanchugui na siri busuk chayang no Thinango 30% tongmani busuk ngi thangno komi woi amo wanchugui pan manya amoni bage no bubagra songno nungna borok joto je indigenous notice ni mile woi ayang central longno sanimani tuma hanmala Bangladesh tabuk crisis mani oma tabu hotak changya sema o hamsa rongsi mano kise kise chengi faidrok ungkha hage amono bubagra sombo wana jak tongo tai tiprasa rok kwbangma no wana jak tuma hanmale Bangladesh o jeske pano crisis nga kai dormoni tui Hindu Muslim nga ka chini tiprasa rok jeske pano problem create ho chini tiprasa rok ni kepalo biriman mano tamni ayang nani Hindu pano Muslim pano yang naro hykhe chini tiprasa rok ni tongthai kemao thai kemao chini tiprasa rok ni tabuk present no 30% amobo census khaye borok lekhawai tewaisa 2026 borok lekha kare chini tiprasa rok ni percentage borok klai no 10 da klai no 5 da klai no amo kebo sawimiya hake o Bangladeshi tabuk tong tongnero omorok bo phake kai chini tiprasa rok zero dangi thangno kebo kunu sawimiya hake amono belekene kha khamjangnai kok norok o video no chajakya ke like khlaidi tai comment khlai sadi nongni bukhani kok bo amo belekhe khana kai norok bai jingbai joto tiprasa relate khaimano te hake video tebo nai tongnani bagi tebo koktoma nai tongnani bagi tebo information video nai tongnani bagi Rwng Tv Tiprasa no channel no subscribe khlai redi bell icon click khaji je pura ang katal video daw nong no notification sogni bagi amsono jinini video khulumka joto no hambai